thupha, damkim tek hiam o? Good Morning Zomi program panin ah lawp takin ah hong muak kik ung. Tua ahih manin ah tuni bang thu kikum ding i hiam cih leh, tu laitakin ah Tulsa khua sungah a diakdiakin ah ei Zomite lakah hih COVID-19 natna pen i zak tek mah bangin ah hong tam sim pian ahih manin ah hih thu tawh kisai in ah bang cih dan hong piang a, koi dan a ci ni, koi dan dinmun tung ta hiam cih khat hih tuni in ah kikup dingin ah hong tel ung in ah Tulsa Zomite le COVID-19 cih khat thulu kikum khawm ni in ah tuni in ah eite hih kikupna hong makaih ding Siapa Sia Khaipi hun pia pah ni ei le. Pan thupha hong pia ciat ta hen o. Good Morning Zomi channel panin ah hong no set ing ei. Kawlgam u le naute na dam uh hiam o? Kuamah tek dam ciat ding lamen ing, ahi zongin ah ko hih Tulsa lamate bel tu laitak i Covid pi mawk hong lang kei in ah, in tua bel tu laitak tu kal sung pha deuh ci ni in maw, tun kal khat kal nih sung in na na thuak lamet het loh pin kithuak kha in ah, a kuamah tekin zong nong zak mah bang un ah, pawlkhatte in zong thu kong ngetsak uh hong cih na hih manin lungdam mahmah ung cih zong lungdam thu hong ko ing ei. A kuamah tek tangin maw, tua ciangin ah u le nau kuamah khempeuh in zong nong deihsak, nong omna pan thu nong ngetsak man un ah lungdam ung, no zong a kuamah tek dam dingin ah Topa min tawh hong lamen ing. Topan thupha hong pia ta hen. Tu zingsang na vaite uh, na sun vaite uh, nitak vai khempeuhte uh zong Topan thupha hong pia ta hen. I zaksa mah bangin ah hih Oklahoma Tulsa pen a taktak a kumpite in ah phase 1, 2, 3 a ci hi in ah, 3 ciang a na khempeuh pen a suakta khin phial a kigen ta hi in ah. Tua pen nungkal a a tung ta. Diakdiak hih a MCC bang a pen tua tung ta ahih ciangin ah Phase 3 a tung ta maw? Phase 3 a tung ta e. Tua ahih ciangin ah na zong kisem ta, mi zong na sem kipai ziahziah ta in. A bang bai zongin i pawlpi zong a vekpi in ah kikhop theih nading cih khat in ah ngaihsun ta leng cih bang nungkal bang ah zong kikupna kinei in ah. Tuni tua beisa nipi nungkal sawn, nungkal sung suak ve maw, tua a beisa nipi pen a kikhop lian dia kigel e. July 14. 14 ni. June 14 ni maw. Sorry, June 14. Tua ni a kinei lian ding a kigel pen tua kal sung ci ni maw, nungkal sung suak ta ve maw. Tua ni thum ni pan hiam aw khat a hih vai hong kinak gel lo mahmah in ah, tua bang kigen to hiam cih leh, tua company nasepnate ah maw, Aeon khawng ei mite sepna tam deuhte bang ah tua hong kigen, tua cia diakdiak in ah Whirlpool company te bang maw. Bus plant. Bus plant cihte ei mite tua nak khia tampi, Whirlpool bang ah pen tua company ah sem buppi ven 1600 khiam khat pha ci zen ahi ve maw. In tua sunga tua pen ei mi zong tampi tak a kisem om in ah, tuate pan a natna khawng ngah cih ciang a kuamah tak kilungnuam maw e maw. In tua mah zong a na khat le nih zong om kiaukiau cia kiza e mate. In ah ahi zong a tuate dam kik ta i cih khawng zong kiza ci ni. In tua teng le nungkal le dai cih mah bang a, tua company pi khat Whirlpool pan bang a pen TV ang pai lian e maw. TV channel 6 te bang ang pai in ah, kisiat dong immediately ci zen mate, thakhat thu a kikhak pah kikhawlsak deuh cih dan khat hi tua kai ve. In tua hi in ah, tua ta ei mi zong a sem tampi tak om, tua lo a dangte zong a sem tampi tak om in ah, lunghimawhna tampi tak om e maw. Hi in tua bang dan a kitheih ciang a pen i khuasung, hih Tulsa khuasung bang ah zong a na kiaukiau zong kiza in ah, meltheih khat le nih zong cihna cih zong kiza e maw. Tua ciang a up loh pipi pawlkhat bang zong zato khawng tung e cih khawng kiza kiaukiau. Pawlkhat bang pen ICU khawng tung cih kiza e maw. A zi pawi cih ciang a intensive care unit hi in ah, amah a zi pawi ciang ban ah intensive care a kikoih hi ta maw. In tua pen ei a ding a sia, a sia lam mah man gel leng pen amah bang ia, Topan thupha hong pia le cidam ang ciah kik ding cih bek hi ta, tua hi kei le zong i nuntakna zong a mang thei hi mawk lai zang ahi ve mate, tua dinmun pen. In tua khawng i zak ciangin zong i lungnuam lo in ah, tua pen ei Tulsa tu laitak a khauh tak a piang thu ci ni. Tua hang a pawlpi bang a pen tua beisa Sunday June kha 14 ni mate, 14 ni kikhop bang peuhmah pen extra precaution ci in ah, tua tadih piakna bang a kidop ding a kigel in ah, biakinn bang a pen, MCC bang a pen bang kici gel hiam cih leh, siapa le lasate nih, Sia Sang Bawi le Sianpi amau worship amau tegel bek. Tua ciang media te nih, tua ciangin ah, hua teng ah upate khat lobby ah sumpi hong kipuak le tua na kem ding. Tua teng lian bek, kuamah dang peuhmah kipaisak nawn lo cih dan maw. Bang hiam cih leh a ci ni pen upmawh sang ang sia zaw ahih ciang a, tua kilunghimawh mahmah maw. In tua bang dan a ki-om in ah, Tua kawmkal ah koici dan a thakhat thu a ei mi tengah hong kilawh mawk hiam? Mikangte sung bangah pen amau phawk nai lo e. Mikangte bang phawk nawn lo zaw e maw. He, amau a man ta, tuat ta e. Amau vak hialhial ta e. Phase 3 a kihong ta i cianga, bawlung suite bang pen tua Sani ni e, nung Sani 13 ni ka ciah to a, nunga i masa, ningkum a masa kisuihna mi pen phe ziahziah. Lawmnu kiang ka laisa en aw, hua mi kinak suih mahmah i lawmte i buai thei lo hinte ci mawkin mate. Amau zong tawh kisai veve hi, Tulsa khuazang thu ahi cia maw. I a hiang ei mi sungah pen tua kilunghim a thakhat thu a, a ki bangci dia ei ahi thei banga ei le ei zong a kikem a ki-om. Hi na tua mah banga pawlpi tampi in zong tua danin zong kikhak khat in um ing. Ken bel a tua min bel ka zak tuan lo hang maw. A hiang ei le ei pen i pawlpi a tua siangtaka ki-om hi lian. Tua cianga pen a kuakua i zongin ah vaksuk vaktohna zong kidop dinga kigen hi pah mai ei. Tua tawh kisai in ah, damlo khat le nih zak banah a innkuankuan ah zong a na zong kiza e maw. Hin hih natna pen amah tu laitak pen i phawk ding khat a pen bang hiam cih leh hih America pen June kha le July pen summer hi in ah khuakhal kici e maw. Ei Kawlgam ah summer i cih pen March, April, May mate, tua teng summer hi ven maw. Tun ei a pen i tang pa June, July, August ciang ci mai ni maw. Tua teng thum pen summer sung dan a kituat hi in ah. Hih summer pen bang season hiam cih leh Oklahoma bang a pen allergy season ci in ah, tua bang om hiam cih leh phai pak pana hong pai ci ni, lopa pak pana kingah maw. Tua Kawlte pa leu pan, wetmongte maw, pan wetmongte hong tam luat ciangah i mit khawng tak gawp in, i nak khawng tak gawp in ah, tua pen allergy ci in. Tua season pen tua summer sung ahi ve, tua kipan lian e. Hin hih season pen a langlam ah pen maw cia flu season hi lo e. Flu season pen bang pan hong kipan hiam cih leh hong kipat baih leh October kipan in ah, October, November, December tua paito e maw. Tua in amah season om dan hi in ah. Ahi hangah tua flu dan pen tua summer hong om mawk e. Mate. Tua hi ciangah tua a hong om leh tua pen a huampi in ah hih pen flu season hi lo ahih ciangah tu laitak a hong piang Covid natna pen amah flu nam khat e. A gen uh te maw, siavuante a gen ciangah tua flu nam khat hi in ah, tuate sungah amah a ciat tampi tak om in ah, tua flu hong om leh Covid ahih theih ding dan nam bangci om hiam cih siavuante a genna tuamtuam ah CDC guideline zong tuam om in ah, i theihsa mah bangah pen i ci khawng sa ding, i khua khawng sik ding cih khawng, nak lah ding, nak lah ding, a diakdiak in ah tua natna bang na ngah khak leh na hankam hong lim nawn lo ding, na nek peuhpeuh pen bang hiam cih a taste thei nawn lo ding e. A namza lo maw. He, a namza nawn lo, a gimnam thei nawn lo, na lei in ah thei nawn lo cih khawng. Tua ciang pawlkhatte pen a sung khawng nim ci. Pawlkhatte pen a sung tholh a kilang ci ta leuleu. Ci bang mah tua pen amah i symptom dan hi tua kai ve maw. He, pawlkhatte a ci khawng sa gawp ci. Cih dan hi in ah. A hiang pawlkhatte leuleu pen bangmah lo in ah, a hiang nei kiukiau thei ci mawk ahi ve tua zong. A tua zong a piatana pi khat mate. In ah tua bang a kigente kei muh dan pen bang hiam cih leh, a cidam thahat, Kawlte pa khuhkhan a nei maw, immune system a thahat ten pen tua zah thuak lah khol lo ci, a nei phial zong amau thuak lah khol lo. A hiang immune system a hat khol lo, khuhkhan a hat lo gente, naupang note ahi zongin, uham lam pan bangah kum tam lote le natna gil nei, a khan nei cin, a gil nei cin, a khan nei genten sichu khawng, sichu nei cih khawng, tua ciang bang ai ta, tuitu natna cih khawng maw. Tua bang dana bang cia a khan nei khinsate khawng in thuak lah pha deuh hi ci uh e maw. Tua hi ciangah ei pen in ah tua pen, amah i symptom dan om ahih ciangah tua pen i theihsiam ding thupi e. Tua ciang pawlkhatte leuleu in pen, ai, ei pen lau ding, kei pen flu nam khat lo ci in ah mawk gen thei e. Amah hih pen lau ding cih bel a lau kei ni in ah, galte bang kap phei in ta ci a lau ding bel hi lo napi in ah, mi kilawh thei ciang lau ding cih sang kidop ding hi cih gen nuam zaw hi. Kei bang hih lai pan, tua lau ding tawh kisai. Khat ciang ei thu um hi in ah, thu i up ciangah Pasian thu tawh lau kha nge kicip thei e maw. Tua pen hoih a man ding bang napi in man lo ei ve. Bang hiam cih leh, tun a ngahsa pawlkhat lawmte ci mai ni, ka kiho ciangah, aman, amau bang ci hiam cih leh, siavuante pen quarantine ding hong ci in ah, a hiang ko vak le lung, lau om kei ko normal kigei na seh ta hong ci mawk e. Ka lam uh. Tua lauh lohna pen guai a man lo ci leng zong, cian lo tam bel thei khang in ah. Hih pen, sikan chu phau muh khat in zong kila thei mai in um ing. Tua ahih manin ah ei mi sungah lauh ding hi kei e bang i cih pen khelhna khat hi. Pasian thu lam pan i kigen ciangin ah Pasian thu in pen lau lo ding tua pen hi mah. Ahi hang hih tua tak ei mi sunga lau lo a ci a lungsim puak dan khat pen Pasian thu tawh zong hi khol se lo in ah a natna a neu muh dan a i ngah khit ciangah zong mite in zong ngah mang hen ci dan khat a kiomsap sa ing kei bang maw sia. Tua bang na kei bang ka phawk pen tua kammal zat dan khat gen nuam e maw. Lau cih sang kidawm cih kammal kizang leh man zaw kha ding e. Mah cia kidawm cih cianga ama gentehna in Sia Sang Bawi a ngah leh aman midang a ngah loh na ding amah a kidop kul e, a kikep kul e. Aman ngah ing ci a kithei tai ta mate. Hi lo hiam mate. Tua pen a lau man zong hi lo. Natna na ngah leh na lau kei hong bang cih ding. A iang na kikep kul e, na kidop kul e mate. Tua cianga a lau cih kammal sangin ah kikep cih kammal kizang leh tua pen tua dingin ah Kawlte bang lettui a ciah zaw tam cih kai ve maw. Tua cianga pawlkhatte in cih mah banga ngah in ah, kei bel phamawh kei e ci-a a vak teitei pen a taktakin ah khatna ah amah a kikem lo pa hi kha ding, kikem lo nu hi ding. Nihna ah midangte zong a khual lo pa hi ding ahi ve mah. Maw, mite nang a hang awlmawh keng, mite nang a hang phamawh kei a ci bikbek mi khat zong hi kha ding e maw. Tua hi cianga tua pen a dahhuai mahmah le kamsiathuai mahmah e. Natna i neih leh i zum nang zong om lo e. Mate, sikha dana bang ei a, kau nei kisuan dana kisuan nang om lo e hi pen. Mate, hih pen mi khempeuh tawh tung thei hi na, i kidop kei leh up lohpi khat zong kingah thei hi na. I ngah leh kikuh thei, kikem thei cih tua hi na. Tun gentehna in, ko bang, bang ni ei ta, nunga test i bawl pen. Nungkal Friday. Nungkal Friday a, Broken Arrow a tua Super Walmart mai ah, test na kibawl in ah, ko va pai e. Kei tawh, ka lawmnu tawh, siamahnu tawh, Suanbawi tawh, Sia Sangbawi, ko teng li va pai in ah, mawtaw tung test ci pak ni. In tua ka pai pen ko cina kaih maw a pai hi lo e. A iang, a dam gegu in zong ngah thei hi cih maw kaih cianga. Tut leulau ne mai thai ni lo ma phit bu. Hi maw kaih mate. Tua hi cianga hi ci om sangin ah, pai lo ki test zaw dih ni. I neih leh zong a nei hi ve ni na kithei leng. I neih kei leh nei lo hi ding cih dana kitheih cialna khat deih cianga pai a ka va ki test. Tua pen ni nga ni ei cia result pen ni thum bang sawt in te ci na. Monday khawng khat ciang kingah kha thei in te maw. I cih nopna bang hiam cih test ding kisuan nading bangmah om lo e maw. Tua nangawn a free hi lel hi ven mate. Free hi lai e. Kumpi hun a budget hi kei leh 250, 300 kim ba bei dih maw kei mate. Tua zong pen sum pia dih leng a sum nei lo kai ciang tat nai keng ci a zong bel pai lo thei cina. A iang tua bel a free lel a za hun pia pai ding bang hoih sa zaw e kei bang maw. Hi na tua pen pilvang huai sa zaw ing kei bang maw. Tua ciang i mi i nau i lawm gualte i khual nai in ah ei le ei bang ci hiam ci i kitheih kul e. Tua ciangin ah dena cih ma Sia Sangbawi gen ma pawlkhatte in ah vak lai mawk e natna nei. Zan, bang ei a, zan hal sawn mahmah. Maw taw. Facebook ah tua OK saya ya ka naute in ah Facebook ah khat hong khau e. Tua pen mi khat hong pai hi ci ahi ve mate. A nei khat pai ci. Tua a pai pen a ciah ciangah a lawm khat kia gen in ah, kei a nei hi veng in ah, tua OK saya pen bel pasing ci maw. Pasing la bel hong thei het kei ven ci mawk. A kuan kithei mawk ding i kigen kei leh. Amah a uniform tawh hong pai dih mawk kei ven. A uniform tawh hong pai dih lo e, a ki, tua dan kite a pa le tuate i cih ding lai mawk lo ahih cianga. Tua pa pen tuni in ah kei bangin ah maw, hih program net khak leh zong sorry mahmah hi, tua bangah na na pai pen maw. Na pai kenla hoihtakin na om hithiat zaw in hong ci-in. A kisapna huhna a kisap leh zong mi khat zi pai ding a kisap leh paisak zaw in ah. Khat le khat i khua le tui, u le nau, i lawm le gual i khualna in ah, ei le ei kikem in ah, midangte kiang natna tun lo in i dal nadingin ah, a kuamah tekin ah tavuan kinei hi cih tua i sanggampa in zong na na ngaih khak leh hih zong hong gen nuam ing maw. In thupi mahmah, kuaman thei lo ding a i ciang paigawp lel ni cihte pawl pen na na telkhial kei un la, tua pen khatna ah mi khual loh vai, kidop loh vai, tua cianga khua le tui gentheihna a piak nading vai hi mawk. Tua cianga ei mahmah zong tua zah a khual lo cianga mi gina lo khat zong kitang ding hi mawk. Tua hi ciangin ah hih bang i tuah leh hoihtakin ah pilvang takin i om ding, innkhan sungah pilvang takin i om in ah, kal nih quarantine bawl lel leng mate, i ciasat leh nunga bang pen Bowling Green a Sia Kappi bang bang gen hiam cih leh, ka laisai zatote na zatui hong pia tuan kei, amah a kikuh nading zatui a om hi tuan lo e. Maw, A iang ka nek zatuite cin aman a hong post e maw. Tua pen hiah program ah zong a lem theih leng kikoih in cin. Tua pen bang hiam cih leh tua cisa za khawng peuh dan ahi ve. Tylenol khawng maw. Tylenol khawng ahi ve mate. Tua ciang, kala tong kawng a cih uh pen bang sia ei, bang a le ei zat dan khat om mate. Tua lutang thum a om pate, ci mawk. Ka lai sa he. Kawlgam pana, inn lam pana i ngahte maw. He cihte dan tuate kizang hi cin. Amah tun dam in zato pana tuak ta lele mate. Sia Kap Pi bang thupi mahmah hi. A natna nei ina, ken ngah mawk keng ina, tua ci, tua ci, cin gen siang hi. Tua bang ina i mite lam hong hilh zaw e mate. Tua bang a i pai ding thupi e. Ken tua pen thupi sa e maw. Tua ciang a neih napi a i gen kei leh ei pen a simtat khua le tui a ding mi hoih lo, mi gina lo khat kisuak ding ahih ciangin tua bang i hih loh nading a kuamah khempeuh zong hih lai mun pan hong thum nuam ing. Ina a siatna bawl hi lo, ei deih mana zong natna pen ei deih mana kingah zong hi tuan lo ciang zumpih ding zong hi lo. Ahi zong siavuante kizasak ina hih bang tuak kaih ciang koici dan dam ding ci ahi zongin maw. A theite zong dong ina hih lengah dam loh nading natna hi zenzen lo hi. Lai Siangtho pau lengah sih natna hi zenzen lo hi pen maw. Sih natna lo a kidam kik thei lua hi. A tamzaw bang America zaw tamzaw a dam hi maw. Hi cih pen tua phawk ni. In tua ciangin ah, hih sungah bang phawk ka hiam cih leh diakdiakin a beisa New York lam bangah hong kigen teh hih natna tawh a si mi tampi tak om cin kigen in New York lam bangah. Tuate a huampi a kigen kik ka ngaih ciangah pen bang phawk ka hiam cih leh thumanna cih khat om e. Mate. Pawlkhat a si naupangte le homeless khawng zong hinte kici in ah, tua zong a kua hiam cih bei theih kei in ah. Ahi zongin ah, pawlkhatte pen thu mang lo vak kei un, social distance mate, pi 6 nei un, muk tuam un, cihte maw. In kidawm un cihte maw, awlmawh lo vak gawp, pai gawp cin, zan diang mahmah, hiah, hiah. Muk tuam un. Muk tuamna maw. Ko zong, hiah i pau ding khawng kilakhia hi. Hiah a om gige hi. In ah, tua hi in, pawlkhat in ah, phamawh sa lo pai gawp in ah, kilawh gawp in ah, a si zong tampi tak om cin. Nunglam bangah pen, hih Tulsa bangah zong sanda piahna khawng om in. Sanda piate lak pan ah zong honkhat kilawh gawp hi ci mawk kai ve mate. Bang hiam cih leh, CDC te na pen, a bang hiam guideline khat na nei uh ve maw, pi 6 kial ding social distancing neih kul hi ci ahih ciang a. Tuate nei leng tua pen tu ta dia zatui, kakuaisi om ma tua, a kial lap kakuaisi pen tua om hi, a ci uh ve mate. Tua ahih ciang a, tua pen i kidop ding. Tua ahih manin ah kial lap kakuaisi tawh kisai a, CDC ten a gente lak uh ah, ei theih khak sun, i phawk sun pawlkhat gen ni in ah. Den a Sia Sang Bawi lah mah bangin ah, khatna hih, muk tuam, mate. I muk tuam ding, i vak khiat nak leh muk tuam ding. Muk tuam ding. Mi tawh i kio leh muk tuam ding. Tua ciangin ah CDC guideline om mah banga pi 6 kihal ding mate. Mi tawh kineh se lo ding. Ei Zomite pha deuh pen kingai pha deuh veng. Pawlkhatte nangawn pen bang hiam cih, i lawm ngaihte cihte, i zite lo nangawn, pasal le pasal nangawn kikawi laite hi zen veng. I kingaih dan zen pen mate. Ahi zongin ah, tuate khel ta ni. A kul lote paikhia lel leng ah, ei a dingin ah hamphatna om zaw ding. Tua bek tham lo hiah bang om lai hiam cih leh, khut pen, hihte pawl, hand sanitizer mate. Tuate tawh sil ciatciat ding, a sung, a pua pan a i pusuah leh, sorry, a pua pan a inn sung i lut leh, te tawh sil ding cih khawng maw. Tua ciang a khat bek hi ciang sil ding. Tua ciangin ah, hi thei leh, Lysol, tua hih, bang ai ta, Lysol kapna maw. Zakapna, lungkapnate ci ni. Tuate pat koi zang diam cih, kongkhakte khut tawh i lawnkhakna munte ah, hihte tawh kap dingin ah, a nulnate nul ding, lungthat ding e. Maw, inn sung, biakinnte khawng cih bang mate. Tua pen kap zel ding tua. Kisam mahmah hi ci. Tua ciang a, hihte gel bang. Tua i zat theih ding. Tua gen nuam ing, tua ciangin ah, hih tawh. Tuate social distancing i koih ding leh, eite a ding a, inn lamah siavuan pawlkhatte in a gen pen khat na om e maw. Zatui zong om mah in ah, a hiang a hoih mahmah khat pen bang hiam cih leh, zingsang ta nisimin phial mawk in ah, bang zang leng hoih hiam cih leh, tuilum na lim dawn un ci e. Maw, tuilum dawn ding ci lel ahi ve. Tua ciang a, kei bang bel amau cih lo a nisim a zinwei cian a kidawn den hi leng, kei a ding bang lem mahmah e maw. Laphet zi bang e zinwei cian i cih inn lam a. Tua pen dawn kaihkaih den ding hi lel e maw. Amau cihnopna pen bang hiam, hih lung pai leh, i nak pan a, i dang a tu hi ci maw. A gen dan uh, no zong na theih uh zong om kha in cin, kei ka zak dan a kong gen hi na. I nak kam, i kam sung bang lut in ah, hih i dang tawng a om in ah, pawlkhatte i gawl khawng na thei ci ahi ve. Tua laitakin tuilum, a sa tuilum tawh tampi dawn leng, hih bang e, i gilpi sungah tuaksuk in ah tui teng tawh. I gilpi um sunga acid tawh a kisukkhak tak tua lungte si lel hi ci e maw. A hiang tua takah om om inah, ni bangzah ciam khat om inah, tua pana i siansak zawh kei leh, i huih dikna lamah na pai leh, i tuapah. Tuapah maw. He, i tuapah pai lian inah, i tuapah a pai leh, i tuap sungah amah that ding om nawn lo ahih cianga, i tuap pana natna khat a piang lian, thakhat thu a pawlkhatte nak zo lo a cih pen tua hi ci e maw. He, tua pen kei zong bel ei mit a i muh kei na hong kigen teng i zak sawn i hong share ci ni inah, tua pen hi kha thei ding hi ci a um kai ve. Bang hiam cih leh, nak lah cih khawng om ahih ciang maw. Tua hangah bang ei a, bang kici ei a, ventilator ci ei a, tua kumpite na bawl mate. Nak na set maw. He, nak na set, a support ding ahi ve maw, hoih taka nak theih nading. Tam man mahmah e tuate maw. Tua hi inah, ei a dinga pen, a hun om lai inah, tuilum tawh cih khawng. Tua cianga, hih bel zong man thei man lo thei tua, sing khawng e. Sing khawng ahih kei leh tua lo thang. Zasan khawng. Zasan bel zong deng, sia sang bel zasan duh mahmah i ciang. Zasan zong pasak lel ne mah, bang hiam cih amah lo thangte, singte gawi khawng zasan tawh gawi ding e. Pawlkhatte na a sing bek dung duh na zasan pa le nuamsa ci khawng. Tua pen thak pian le a lungin zong bel lel, lel le kilawm sa sam. Lel le kilawm sa ing maw. Tua cianga, tua a lung pen amah a khauh lua hi tuan lo inah, i dang suam laitak amah a kithat thei lua. I tuap sung a tun loh ding tua hi bek in. I tuap sung cianga, en na dang guang thei nawn lo e maw. Ina i kam pana i guan theihte i tuap a pai lo ahih cianga. Tua pen a pilvang huai mahmah ding khat in tua ting. Tua ciang siavuante, inn lama siavuante gen dan. Tua Asia lama siavuan pawlkhat ten tua dana gen uh e maw. In, tua pen a phawkhuai khat in tua ting. Tua hi leh, hih tawh kisai in dena, i kidop dan ding teng tua gen hang inah. Tua ciang a tawpna lam bang gen nuam ka hiam cih leh, hih banga hong pian ciang inah, khat le khat kihuh ding zong thupi e maw. Gentehna inah, inn lam khawng a zong kiza inah, amah a nate pen ko kim a pam tanau mel theih teng an khawng puak cih khawng om ahi ve. Ahi na leh, tua pen natna kilawhkhial loh nading hi inah, tanglai peka zong hih thu na om e maw. Nung a beisa inah, bang a quarantine vai i gen lai in zong tawm khat gen kha, tua pen lim gen mahmah i mate, Lent ci inah tua pen a kibawl. Ci ni inah tua a om. Pusuak lo ding, nek le dawn puak ding, hi in tua pen, ei a pualam a ten i kihuh theih dan. Tua hi cianga ei khat le khat huhna kisap om le kiza ding hi hang. Tua hi inah ei sung pana, u le nau sung pana huh ding a nei om lo i om le zong, hong theisak un. Hih tengah Sia Sang Bawi kiang ahi zong thu khat peuhpeuh text na puak nen, Viber sung pan ahi zong maw, ahih kei leh comment ahi zong in mate. In tua an hong puak ding om lo hi cih khawng a om le zong hong theisak un. Bang hiam cih leh, amah pen pusuak nawn lo dingin a kisam bangbang nek theih nengneng a pualam pan a puak ding thupi e maw. Tua pen tua bang kihuh ding, tua hi leh i mimal zong cidam ding, khua le tui zong cidam ding e mate. In tua hi ciangin hih bang na ngah manin lungneu ding zong ngaihsun ken. Nek le dawn pen tawh nang si lo ding hi ta, hong huh ding mi, Zomi tampi tak hiah, Tulsa koi ah tampi tak kiom hi. Mate tua pen theisak un cih tua gen nuam hang. Tua ciangin ah nek le dawn khawng zong kisupport ding bek tham lo, hiah kumpi lamte khawng mahmah in zong pen gam mite it ahih cianga, nung Sani ni zingsang bang pen, ni nga ni hi, nung ni nga ni in ah lawmte khat hong phone cik mah ka kihong ngei lo na, man kha kin nang na hiam ci-in ah, nidang tuma kum 10 lai ka kithuahpih ngei khat in, hih mah ngei ka cih leh pawlpi khat pana ka laisai ci-in ah, huhna na deih leh hong pai o, nang a ding zong om ing ci, ka laisai, huh na deih lo kuam mawk dei a ci-in ah, bang teng hiam cih leh ka dot leh produce tawh, bawngnawi tawh kingah ding hi ci. Produce a cih ciangah pen tua alu singgahte maw, alu khawng, mehthuk khawng, strawberry cih khawng, tua ciang bang ei a, nam li nam nga khawng om e maw, tuate e maw. Tua in ah Farmers to Family cih te in ah amau project hi in ah, hih pen kumpi lam tawh kisai kha in cin maw. Tuate huhna hong pai cin ko va la in ah, mawtaw pi hawl in ah ka va pai uh leh amah tua mi na tam lo ke. Ko a dia na koihsak lian in ah, zekai leng tua ni bang zong pen ko zong a zekai pian hi ta, lawmpa na koihsak hi kei leh a bei lian ding e. In ah pallet khat le lang khat hong dom lian, mawtaw sung thu phei, tua ciang a dang teng khempeuh a lang ahih ciangah ban ten e maw. In tua teng tawh biakinn a tungin biakinn pan a 11, zingsang 11 a hawmkhia in ah, bangzah hawmkhia le Sia Sang Bawi, innkuan bangzah bang pha dia le tua hong pai. Innkuan 30 le a tungsiah hi va kei. Hi na, tua lakah a lamdang mahmah Mikangte zong lai. Mi khempeuh a ding pai peuh a kipia hi lele maw. Mikangte zong biakinn ang pai in ang la kei ve. Tua in khangnote hanciam na tawh hih teng pan a kihawmkhia in ah, tua zong khangnote tung i lungdam hi cih tua pulak nuam ang hi. Tua ahih manin ah hih huhna a ding a huhna a pia nuam i om le zong kipia thei hi lai mawk ah maw. Haksatna thuak khat peuhpeuh a ding zong huhna piak theih nadingin ah, hiah Sia Sang Bawi kisap le Sia Sang Bawi kiang na contact un la, kei zong a kisam khatpeuh huhna pia nuam in cih leh i khua sunga dingin huhna kipuak thei hiah Sia Sang Bawi kiangah maw. Sia Sang Bawi na contact un. Sia Sang Bawi na phone number bangzah le? 918-629-0987. Khatvei gen kik lai sin aw le. 918-629-0987. Hi, ka khelh kei leh. Ngeu maw ka tua mate. Tua hi in tua tak na contact un, bang hiam cih leh huhna kisamte in zong Sia Sang Bawi kiang na gen un. I hih theih bangbang in ah kipanpih ding hi hang cih tua hong vaikhak nuam ing. Tua hi in a tawpna bang gen nuam i hiam cih leh Pasian in ah eite hong ompih ahih manin ah, hih hun sungah eite i lau kei ding a, kikem in ah thu ngenin Pasian ngakin Pasian kiangah i pai ding hi cih tua a gen nuam hi hang ei. Halleluiah. Tua ahih manin nu le pa, u le naute, Topa in hih hun sungah kuamah teng kem hen la, a na i gamla kuamah khempeuh zong Topa in thupha hong pia hen la, i om omna ciat ah Topa in ah cidamna, ludamna, gualzawhnate hong pia hen la, haksatna i tuah leh zong thuak khawm ding, nopna i ngah leh zong ngah khawm ding hi hang cih Zomi u le nau tampi om ahih manin ah nang kiang na tuah hang lungneu kei in, hong huh ding tampi tak om hi cih tua teng tawh vaikhak nuam ing. Pasian pen eite Pasian hi in ah, Pasian pen eite hong thasak pa ahih manin lungneu kei ni ci-in ah tawpna tua teng tawh vaikhak nuam ing. Topa in kuamah tek thupha hong pia ta hen. Amen. Amen. Guai. Tuni in ah i zak mah bangin ah, tu laitakin ah, a diakdiak in ah, Zomite tampi ten ah, Tulsa khuapi ahi zongin ah, state tuamtuam ah zong America sungah hih Covid hong tung ahih manin ah, i omna tek panin ah, thu kingetsak in ah, i phawk tantan, i naihuai tektek thu kingetsak in ah, mapang khawm dingin zong diakdiak in Kawlgam lama om mipihte, gam tuamtuam mipihte in zong phawk un ci-in ah, Good Morning Zomi panin ah, a kihanthawn phapha nuam hi hang. Tua ahih manin tuni in ah i siapa hong genkhiat om mah bangin ah, khat le khat a kipanpih minam, khat le khat a kihuai minam ahih manin ah, lauh ding om lo hi. Hih haksatna pen Zomite in i Pasian hangin ah kantan zo mahmah ding hi hang ci-in ah, Tua ciang khat gen nuam lai, Sia Sang Bawi. A tawpna khat gen nuam beh lai ngei. Mihon kithuahna peuhmah pel thei leng. Mate, a hun hun a pai, pawi bawl cih khawng maw. Tua ciang tu laitak khonsia luai cianga, vacation pai cih khawngte, sungtum pusuahnate nei lo ding, tua ciang phak khawnga pai cihte thei laiteng nei kei leng cih zong tawngphat gen kiau nuam lai ngei, lungdam ei leh. Mai, tua zong thupi lua ei. Kei bang, nung nipi khuang ni ka khualzin ding hi hang a ki-cancel lian hi ei. Hi in ah cinopna, kingaih lohna hi lo, ki-it lohna hi lo in ah, a zenzen in ah tua dan thu omkhop loh phamawh cih dan om leh zong hoihtak ngaihsun a, hoihtak in ah i kikep siam ding. A diakdiak in ah tu laitak Tulsa bangah mikangte in hong phawkpih kha lo lo in ah, ahi hang ei Zomite bangzah, bang hangin thakhat hong lut hiam cih i kan ciangin ah, a kigen thei pen khat in bang hiam cih leh ei tam omkhop lo kha. Tua pen ci leng kikhial lo kha ding maw. Tua ahih manin ah, hih pen hoihtakin ah i ngaihsut siam dingin ah, deihsakna le itna tawh kigen phapha nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah, hih Tulsa a om Zomite le Covid cih thulu tawh, Tulsa bek hi lo, mun tuamtuam a om Zomite huam in ah thu ngen ahih manin ah, na omna ciat panin ah na hih theih bangbang in ah, tha piakna tawh, zongin thungetsakna tawh i Zomite adingin pahuan tek ni ci-in ah a kizawn nuam hi hang. Tua ahih manin ah maikal tu bang hun, Kawlgam hun ah Sani ni zingsang nai 8, America lamta dingin ah ninga nitak Friday, Central Time ah nitak nai 8 le lang in ah Good Morning Zomi, hih bangin ah thuthakte hong pai zel ding ahih manin ah hih program na deih a thupi na sak leh, follow le like, Facebook ah hong piaksak inla, YouTube ah subscribe hong piaksak lecin a hunhun in ah, nang kiangah thuthakte hih lai pan a kigenkhiat thute hong tung ding hi ci-in ah, hong gen phapha nuam ing. Tua ahih manin ah tuni i kikup thute, manpha in ah i mi namtan in phattuamna om ding cih zong ka lametna uh hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa'n, na omna ciat ah thupha hong pia henla, hong kem henla, ni hoih ni pha a ngah dingin ah, Zomi khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen aw. Lungdam ei, sun pha.